Sa ka sema mai qo. Sa, naka ni bula, ni bula. Sa, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai. Sa, ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ena dui vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Viavia draki kudukudua toka ena neirau yasayasa na veiwekani e rua, vei keitou e Hawaii, e via draki liliwa toka. Au kila na marama noda vulagi tiko nikua, vakamacalataka tiko vei au ni via kudukudua tale tiko beka ga na vanua e vakaitikotiko kina. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara ena veivanua mai Viti, ena veidela ni yavu tabu, keirau vakabula sara tiko yani na marama veiwekani vei kemuni taucoko. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai vuravura, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko mai Igiladi, mai Jamani, Australia, vaka tale ga kina mai Niusiladi, vaka tale ga kina Amerika, na vanua keirau sema tiko yani kina na marama veiwekani, ena siga vinaka nikua. Na noa sema toka mai dua na noda gone marama mai Hong Kong. Sa au vakabula wavoki vei kemuni taucoko, sa qai vakatoka mai qo o koya. Isa, o yau tiko yani qo e Hong Kong. Vakabula sara tiko yani vei kemuni tale ga na tiko mai na vanua vakaEsia, mai Japani, Master Le, au kila ni na vakarogo tiko mai, mai Taiwan, mai China, vaka tale ga kina mai Mongolia. O ratou na qasenivuli tiko mai Mongolia, keitou vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Sega tale ga ni guileca vei kemuni na dau sema tiko mai ena vanua ena tokalau e loma. Mai Dubai, mai Lepanoni, Afghanistan, kei na veivanua vaka oya, keitou vakabula sara tiko yani. Vaka tale ga kina na vanua vakaitamera o Aferika. Vakavinavinaka tale tiko ga yani vei kemuni taucoko na nomuni dau sema tiko mai. Ia nikua, e dua tiko na noda marama vulagi iTaukei, vulagi dokai tiko ena noda vatavata ni veitalanoa ena veimacawa. Me vaka o ni sa kila tiko, ena vula oqo, na vula o Maji, e macawa tiko ni nodra marautaki tiko na marama ena veiyasai vuravura. Koya gona kina, na neitou timi ena Talanoa with Doctor T, keitou sa qai veisureti tiko vei ira na marama e Viti me ra gole mai, me ra mai talanoa ka wasea eso na veika totoka, so na veika dredre tale ga era sotava. Ia ena macawa oqo sa keitou dewa mai vavalagi. Sa tekivu vei Rebecca Sioeli, Bex Sioeli ena noa, keitou gade sara i Aotearoa. Ia nikua, eda na gade sara ki na vanua levu, na vanua o Amerika, ka sa sema tiko mai kina oqo na noda marama vulagi dokai. Au sa na kidavaki koya sara, Ara Nayadra, bula vinaka noqu weka Vasetiritovo. Ia, sa tara na yadra, sa vakavinavinaka vakalevu ka dokai vei au niu sureti mai me mai dua noqu itavi na nomu platform qo i Doctor T. It's with honor that I answered to the call, na nomu veisureti na macawa oqo. Au vakayadra tiko vei kemuni tale ga na wekaqu turaga marama, mai na veiyasai vuravura, vakauasivi mai Viti, vei kemudou na takona lavo mai na koro, na yavusa Vatukaloko, na kena koro vakalima, na kena tabale, yaco sara i Waidui, yaco sara i Delana. Au vakavinavinaka vakalevu ni mani dua na gauna meu sureti mai Meu mai talanoa kina vakalekaleka. It's such an honor. And I want to greet my friends who may not understand. I just spoke in my dialect. And for the benefit of those who are here now and those who will come later, I think it's, as I said, an honor to be invited to come on Dr. T's Talanoa platform. Thank you. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Tau Vasiti, vakabula sara tiko, kila ni ra mai na koro, eratou vakarogo sara tiko mai qo vei kemuni kece sara na veiwekani, mai Vatukaloko, kei Nananu, kei na vei 20 na tikina ena yasana vakaturaga o Ra. Tou vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara, me vaka ni vula oqo e lagataki tiko na nomuni sere. E tali tiko beka na kena ibe. Vakavinavinaka sara vakalevu ena totoka ni veitukutuku lelevu lalai e mai wasei tiko ena vatavata oqo. Ia nikua sa mai tiko sara ga e dua na nomudou gone, me na mai veiwasei vei keda ena siga nikua. Vinaka, me tekivutaka na noda veitalanoa, na kerei kemuni ga Tau, keirau ni o ni vakamacalataki kemuni ga na nomuni matavuvale, na nomuni susu cake mai, kei na nomuni vuli o ni lakova ena nomuni se qai tubu cake tiko mai Viti. Vinaka vakalevu Vasiti Valatieri Tova, au a sucu mai Yaqara na ika5 ni Me, 1963. Isa, sa balavu sara mai na ilakolako. Na tamaqu o Mosese Ritova, ena tu vakaturaga, na nona itutu vakavanua na sauturaga ena loma ni yavusa o Korosago, ena kena koro lailai o Nananu. Ni dau tukuna o Nananu, era dau tukuna na wekaqu se ira era kilai au. Is that Nananu i Ra Island Resort? Sega, sega, sega. This is a little village. When you go along the King's Road, you turn into Fiji Water. Era qai dau, o na Seiani? No. E tu i ra vaqo na koro lailai ya. O iko e matamu sara tiko i Naseani. O kilai Naseani cake. Thousands of Seventh-day Adventist people, they've camped around the Yaqara Valley and in Naseani. Dua na koro lailai e tiko i ra vaqo. Io, kena bus stop eda rawa ni pasitaka, eda na rawa ni sega beka ni kauwaitaka. Ia na noqu koro. Koro, ira na tukaqu. Na tinaqu na, e susu tu ga mai Draunivi, o ratou na kai Yavulevu mai na yavusa Sese, na kena koro na Nukuloa, ena tikina o Saivou. Keitou lewe va na veitacini, na tuakaqu, o yalewa, oti ya sa qai dua na neitou momo levu e leqa ni se ka lailai, sa qai nodrau momo na gone, sa leqa tale ga na gone vaqo sara ga na yabaki sa oti, o yau gone taudua. Au vakavinavinaka tu vakalevu ena noqu bula. When I was doing research, I popped out on May 5th. On May 4th the same year, from 17th April to May 4th of 1963, indigenous Fijians were asked to vote alongside the male expatriates and the Indo-Fijian community. So I can safely say I was born in a time when there was change in Fiji. I don't know what my mom or my nau was thinking of, because I've become so political in my views, and that the day I popped out, the elections finished yesterday, so they were counting the votes. I think that was an interesting discovery that I made. So the toka Yaqara, I remember every little detail of when I was growing up in Yaqara. Keimami na luve ni cowboy, kevaka ra varogo tiko mai ira na vugoqu, ira na noqu cousins, vugoqu yalewa, tagane, era cakacaka vaka cowboys na tamai keimami mai Yaqara. They were only chosen because they came from the area, they knew the turf. Noqu koro Nananu, na koro nei buqu o Naseani, Draunivi, Togovere, Rabulu, they all became cowboys because they knew the turf. They had to muster the cattle, go and sleep out in the hills for 2 weeks so that they can separate the mom cattle from the little babies. Anyway, ia na noqu tubu tiko mai, a qara Peter Crawford, dua na turaga ni Peritania, he was brought by the colonial government at the time, and they had children. So I think growing up as a little girl in the 60s at the time to the mid 60s and on to the 70s, a lot of changes were taking place. I think the remnants of the colonial masters were just leaving Fiji. So it'll be harmless to revisit that year because for me, a lot of things were taking place. Na kequ italanoa ga vakalekaleka. Mate na turaga tamaqu na Tiseba ni 1968. Sa kauti keitou o Nau i Draunivi, nona koro ni vasu, me lai biuti keitou ena vei iratou na neitou momo me rawa ni vaqara cakacaka o koya, because I found out ni a sega ni se dua na superannuation fund se provident fund, me a se ra deduct-taka kina o ratou i a qara me saumi kina o ira na tamata cakacaka. I remember well that we went home with just a bed without a mattress and a little round table and a little cupboard. All those little things au vakabauta contributed to my story meu raica tiko, meu vakatekeva tiko my surroundings. I think I grew up when music was really good. We had the remnants of ZJV radio. E vakatagitaki kina o ira na noda veisere, country music, USA, vata kei nodra veisere ga o ira na veiqasenivuli like Master Eli Kuli, nodra buli sere. I listened to those things. Keimami lai dabe tiko e valekau na sprawling colonial residence for the expatriate manager mai Yaqara, me dau loba na sucu for the workers' ration. Keimami kauta neimami bilikani, keimami lai dabe tiko. O Harry Prasad na work, like, I think he looked after the technical aspects of Yaqara. Mami bula vata kei iratou na luvena, o Munua, o Suren, o Bepal, o, yeah. So those little things, I believe, if you are going to concentrate on how I became a journalist, I think I had the ability to recognize, listen to things, see the who, the what, the where, the why, the how, which became a platform for us journalists. So lako tiko mai, yacova ni mate o tamaqu, keitou lako na koro, lako o Nau, sa qai roli kea na vuli. Au matai tiko ga mai noqu kalasi dua me yacova noqu kalasi ono. Sa dina. A dau kacikacivaki ena retio ena gauna ya na wekaqu o Bulovasiti Raiwalui. Sa dau kaci na tinaqu, au na yaca i noqu nei. Nei, Vasiti, oti ya, Raiwalui, o yau vakaio kece. So in a way, I think she could have been prophetically bestowing upon me something that she didn't realize, because I picked up these sound sights. O koya, I was brought up by a housemaid. She worked with expatriates, worked up and down, Tavua, Ba, Vatukoula, era na gold mine. Gauna oya, I learned how to ride the bike vei iratou na luvena na kai valagi mai kea. I learned how to play the piano. So she taught me how to count by sitting me on the ledge in front of the house. Me ra lako mai na driveway na motoka. Meu count. Dabe ke, io, meu wiliwili. Meu wilika tiko e vica na motoka, meu rawa ni improve-taka na noqu. So I was brought up by a lady who I believe recognized. Ia e muri sara o koya sa qai tukuna, o tamaqu a tukuna vua. Kina Epi, o Epi, yacana Epi qo, e luvedrau, matai ni luvedrau o Nau kei maqu. Nanumi va tiko. Na gone qo me vuli. I heard that later. So I think even without anything vei rau, sega na FNPF superannuation, sega ni cakacaka o Nau, qai lako mai o koya me qai mai cakacaka ni sa yali o tamaqu. They were able to recognize. Au vakabauta ni keda na itubutubu, na Eda dau recognize taka na nodra abilities na luveda. In the light of change today, that's the most important thing to do. To speak good over our children. So, that in a nutshell, au kila vakalekaleka, au rawa ni tukuna ni kauti au voli mai. Baleta ni uro ni nodaru veitalanoa nikua. Na noqu bula vakadauvolai-tukutuku. Donu. 22 na yabaki. Na dauvolai-tukutuku. O na trust-taki koya, iko na taukei ni cakacaka, o koya me vagataka na daligana, vagataka na nona mona, vagataka na matana, vagataka na yalona, vagataka na nona total makeup as an employee, me kauta mai na italanoa. And all those of you who followed my career as a journalist for over two decades, o ni a wilika se o ni a rogoca, e levu na italanoa au break-taka sara ga. E a na vuli ga e lako tiko mai vei au, noqu kaba cake mai, vaikabakaba mai na noqu bula. Meu rawa niu mai tu sara e dua na vatavata ni cakacaka vakadauvolai-tukutuku. Meu kila na cava au tukuna, na cava au wasea, au bulataka, au kila, au vakayacora me vaka e entrust-taki vei au. That in a nutshell would be my strength. Isa. Vinaka. Ia na nomu vuli mai na vaka na nomu na sova ni vuli, e? A tekivu nomu ka lailai na primary school beka, nomu sa gole mai na kalasi dua kei na kalasi ono. Na koronivuli cava beka o a ni vuli kina? Draunivi District School. Isa, na bula vinaka mai Draunivi. Au via vakavinavinaka vua na tinaqu. O Kolora Sawe Tagivuni, neimami qasenivuli taucoko na gone ni Vatukaloko, yavusa Vatukaloko. Se bula tiko nikua o koya ena yabaki 80 na vula o Sepiteba. Isa. Keimami dabe vata ga kalasi dua, o kalasi rua i sana qo. Me keimami vuli, e. O yau au vakabauta ni vanua ya e tekivutaki mai kina na iqaqi. Keimami kila na cava na roka ni joke qo, me vakavititaki, vakavalagitaki. Io. Au kila ni a tukuni vei keimami, keimami wilika na iVola Tabu me rawa ni keimami improve-taka kina na neimami wiliwili. Wiliwili. Io. Kalasi dua, kalasi rua, keimami lade sara na rumu kadua, kalasi tolu, va. Qasenivuli kina o Master Josefa Vasu, dua na turaga ni Moturiki. Au kila sa leqa nikua. O ratou na luvena keimami vuli vata, e dua sara sa radini talatala tiko qo mai na koro. E lai tina, e lai buna tale e dua na makubuqu. E mai na noqu mataqali, noqu matavuvale. So Master Josefa Vasu, kalasi tolu, kalasi va, au dau taleitaka o yau na cakava na kaloko, e. Dau cakava o koya na kaloko ni keimami sa learn how to tell the time. So na ka lalai vaya, e. Na short hand me tiko i ke, o long hand tiko i ke. All those things, au vakavinavinakataka noqu tuberi e Draunivi District School, dua na ka na qasenivuli era veivakavulici na gauna ya. Sa lai toso sara yani, kalasi lima, kalasi ono. Au via vakavinavinakataka noqu qasenivuli, Master Filipe Levani, mai Waiqori o Neata. Io. Vanua ya lai tubu cake vakadua na noqu kila na vosa vavalagi. Ni vinakata o koya me ina neitou kalasi ni vosa vavalagi. A can of fish. He bought a can of fish and put it on a little table, an old table that was right in front of us, so that when he said, "Point at the can of fish," we drew the can of fish. We knew what a can of fish was. Na rula, na kena veiyaya lalai, na tavaya, bottles, these are cups. I believe my ability to comprehend in terms of English comprehension was very, very enhanced during Master Filipe Levadi's English classes. And na nona veituberi, kalasi lima, na kalasi ono. Qai yaco mai na veituvatutu. Au a tukuna i liu ni sa leqa o maqu. Sa vaqara cakacaka o nau. Na veituvatutu kece, ke sega ni cakacaka o nau, au na raici koya. Ke sega, au na dabe tiko ga. Au dabe tu ga, au wasea tiko nikua vei so na taciqu ni levu na challenge e caka, e yaco. Keimami tu ga va na koro, keimami lai teitei, e kauti keimami o momo na ga nei tinaqu me keimami lai sasamaki cake, keimami gunu na ka ni papukeni i cake sara, and then we peel it, e vakarakara, keimami siu malea, tara malea. A good childhood. And na gauna ya au realize taka kina ni tiko e dua na kaukauwa lailai within my belly. I knew meu sa vakarautaki au kina. Na lotu, lagasere na kena levu. Au dabe tu ga sa i noqu bu, au susu vei noqu bu. Dua na ganequ na luvei noqu momo, keirau vaka me keirau caregiver nei bu. Io. We were surrounded by cats, a lot of cats, but these were our family pets. Yaco mai ya na tuva itutu na kalasi ono, I heard an announcement. What did you hear when you were 10 years old, 11 years old in a prize giving? I think I didn't realize until there was a thunderous applause. Noda gone o Vasiti e rawata na maka levu duadua ena Fiji Intermediate Exam ena yasana o Ra. Au kila tiko noqu maka e 412 over 500. So I topped the whole of Ra province in the Fiji Intermediate Examination in 1974. Adi Cakobau. Sa wawa tu mai o Adi Cakobau. Wawa tu mai o Adi Cakobau. Sa tiko rawa i liu i kea na noqu tavale, na luvei momo. Sa va mai qo momo. O iko muni mo sa vana i Adi Cakobau. Biu vata na yaya. I kea sa qai enhance sara. E kauti keda o ira na qasenivuli i Idia, i Peritania, i Merika, e. E waqa na cina, tata livaliva na waqa ni cina, e tukuni vei keda o cei qo, ena history, na geography. I excelled very well in English. I remember from Form 1 to Form 5, 75 to 79 in January, I either became first or second in English throughout my high school. E lako mai na comprehension, sa tiko sara ga i cake, yaco mai na literature vei Mrs Taito, sa tiko sara ga i cake. Curu i loma na mischief, curu i loma na ka kece, but Adi Cakobau School enhanced to the max na ka kece ya. Au vakavinavinaka vakalevu ena kena tauyavutaki na koronivuli ya, daru vuli kina, daru kila na cava kena. Dau kaya o Mrs Tuisawau, life in totality. Life in totality. And I believe that. Ia, au expel tale ga vava o yau mai kea na levu ga ni, levu ni gone ca. Dau tacuru ga yani qo vei Miss Vakatale, I pay tribute to Miss Vakatale. Sa baki 60 sara na koronivuli na 2008. Keitou qai mai vagunutitaki iratou na pioneers, o ira era tekivu vuli na 1948 na Okotova. Na soqosoqo ni vuli oti mai Nausori, under the auspices, leadership of the late Mrs Rokotuibau. Keitou vakayacora i nodratou vale, na vale vakaturaga nei ko mai Nausori na gauna ya, Ratu Veni, na gunu tiko i Wainivau. Au sa lai serve taka na ti vei Miss Vakatale. I wanted to know. I asked her. Ni a expel taki au vakava niu sa dau curu yani vaqo. Go and pack your stuff. Ya ko na French leave ga, na butako moli, e? Na French leave ratou dau, era qasenivuli sa vaka sara ga era kaya that you really have to be upright in order to be a good girl at Adi Cakobau School. But the buck stopped at the principal's office. Very timid now. Yes, curu yani. Koya volavola tu ga. Dau rai ga mai, go and pack your clothes. Yeah. Meu sa lako me lai pack. O, so noqu side, e, noqu cube. And sa expel na gone qo. Then you come back. Io, come back. Pack your clothes and come back. Tukituki like an hour later. Koya volavola tu ga. Raica ga mai, go back and unpack. Sega ni dau tukuna dua na ka. Na noqu italanoa mai Adi Cakobau, but I participated in all the drama and, you know, the plays and And the extracurricular activities at Adi Cakobau School, I had wonderful classmates, and I know they're listening. O Mrs. Merseini, goodness gracious, man, I have a blank. Na noqu classmate mai Nadi, o ratou noqu classmates mai Australia, eratou vuniwai, eratou CEO ina nodratou Mrs. Balelevuka, I'm sorry, MG, my goodness. Bula vinaka. Ni bula vinaka. Lelevu ra vakabula sara tiko ga mai qo, ni bula vinaka na vuli oti. Keimami, eratou noqu senior girls ena gauna ya, na level eratou tu kina na gauna sa ratou out mai Adi Cakobau, e. O na Life in Totality, koya e vakavulici keda kina na koronivuli oqo. Tauyavu ena Okotova ni 1948. I would be somebody, if not the old girl who would put all the stories about Adi Cakobau School together. E dua tu na kena page keirau tiko ga kina keirau lewe rua, me vasokumuni, e dua na project a dodonu me yaco na 2018, e. Kai sega ni macala e cava yaco i kea, but I'm still writing about it. I know that one day ena publish taki noqu ivola, because there's so much information and stories from the perspectives of old girls, eh? And there are, na nomu taleitaka na volavola, nomu taleitaka na vosa vavalagi sa toso tiko ga mai na gauna ya, eh? Sa lako tu ga. Sa lako tu ga. Ia na nomu sa qai tarogi Mrs Vakatale, na cava qai tarogi, qai sauma na nomuni taro? Au a tarogi, madam, you expelled me four times. Yeah. I just wanted to know why you kept telling me to go and unpack. In one sentence, in three words, se bera ni gunuva o koya me na bilo ti ena yakavi ya mai Wainibau, because you were good. Era dau makataka na principal na noda school reports, and she saw my school reports. I read everything that she wrote in my school report. So all those French leaves, all those, you know, just, yeah, na butako moli, na taniu, eh? Au vakavinavinakataka ni sega ni affect-taka na nona decision me vakadeitaki au tiko e Adi Cakobau ena loma ni lima na yabaki. Me rawa niu dua na platform se dua na stage au duri kina when I make decisions as I grow into adulthood. Mai kea au qai vakatinitini Xavier College i Ba. Sa dina. Au a digitaki Suva Grammar, qai tukuna na tinaqu, iko sega ni lesu tale, o na sega ni lako i Suva Grammar, sa rawa ni lako ga i Ba. Au tu cake ga, au sa vodo basi, sa oso kece na koronivuli, sa tekivu. Au tukituki vei Father Richard Keeler, turaga ni Ailadi. Rai ga mo koya raici au. Mo cei qo? Kila, era kila na vosa vakaviti. Era na bete ni lotu Katolika. Sa vakamacalataki au. Na koronivuli au vuli mai kina, au vinakata meu mai Form 6 i ke. Sa oso na koronivuli. Father, veitalia ni oso na koronivuli. Au vinakata meu vuli. Na usutu ni noqu talanoa, au dau wasea vei rau na luvequ, e. Na vanua au tu kina qo, na noqu vinakata meu dau vakavulici rau, e rua noqu cauravou. Na gone ni Namosi o Mosese, na gone ni Vunimono mai Tailevu o Epi. Meu vakavulici rau, meu tukuna vei rau, e sega ni rawa ni da tu ga vaqo sa lako mai ena ka. Tu cake. Au dau tukuna vei rau, lai volitaki moli, au buli pae, buli keke, in whatever shape na noqu bau kila tu na gauna e voli, meu rawa kina niu rawata noqu bula. Ia au sa qai vakilai au ga mai, sa dodonu meu sauma lesu tale na, I don't know whether it's appropriate to say dinau, e, eda dau tukuna na dinau, meda sauma noda dinau vei ira, vei nau, ena nona kauti au voli tiko mai na. Ia tau, nanuma lesu tale, na kauta lesu tale na veitalanoa vei Mrs Vakatale, isa, o kila ni Miss Vakatale, Miss. O, Miss Vakatale. Ni da kila koya, ni da kila ni se bulabula vinaka tiko ga na marama, noda marama qasenivuli liu. Au kila ni na varatou na varogo tale tiko beka ga mai na dua na gauna oqo. Au mani raica tiko na nomu talanoa ni 2004. O koya qai mani solia vei kemuni e dua na Mataniciva Award ena dua na vakayakavi beka ni vuli oti. Au vakasamataka lesu tale na nona tukuna vei iko mo lai tawana na nomu kato. Ka mai na tawa kato ya, mani lesu tale mai, me mai soli dua na nomuni icocovi ena vuku ni volavola. Rawa ni vakamacalataka mada na icocovi cava e soli vei kemuni? Daru lesu wale ga vakalailai i muri. Soli vei au dua na miniti. Na gauna au sa, my interest in journalism was straight out of high school. E a advertise taki na Fiji Sun, they wanted some journalists. Se, au kila e publisher kina o Peter Lomas, e editor kina o Nemani Delaibatiki, because I remember them interviewing me. I was a mere 18-year-old. So, na noqu interest mai kea, au sa kila kina ni rawa niu volavola. Au interview as an 18-year-old. And I know that Laisa Taga was writing there as well. Laisa Taga was a journalist there, kei Mataia Kauola. E dua ga na vanua qai lai drop taki au, dou nanuma tiko ga qo, kevaka me a tekivu mai kea, sega, dua na vanua vinaka daru sa tiko kina. E taroga o Nemani na taro qo, "What is journalism?" I couldn't answer because that was the first time for me to hear that word. Lako mai kea, oti au sa qai mai research assistant ina Fiji Museum, da kelikeli tu vata kei iratou na timi mai University of Chicago, Princeton University, o Simon Best mai Okaladi, kelikeli sara tu mai Sigatoka, na sand dunes, kelikeli mai na koro vakaturaga o Cunivanua, lai kelikeli sara e Burebasaga, i Nasilai mai Rewa, so na gauna keitou lai tu tale ga mai Bau, i Natila, i Tai o Bau, me keitou vakamuria mai the migration of chiefs from the hills vadua i Bau, on southeast Fiji. So levu na talanoa lelevu ena vakadidike ya. Sa qai lako na Fiji Museum, niu tiko i kea, advertise taki o cei e rawa ni lai vakavulici ira na Peace Corps ena vosa vakaviti, na itovo vakaviti. So na idewadewa ya vakadua i kea, cegu vakalailai, dau rua na group e lako mai, o ira na mai qasenivuli ra tekivu ena dua na yabaki, vata kei ira ko ra curu mai na Okotova beka, me ra mai SBAs, Small Business Advisors, ira na Peace Corps. Ina cegu ya, me lako mai na ikarua ni lakolako ni Peace Corps, sa advertise taki na Dauvola Tukutuku i FM 96. So noqu platform tiko mai ya, yaco sara i kea. Kemuni 23 apply, lai vakalailaitaki sobu ina 11, lai vakalailaitaki sobu ina 4, lai vakalailaitaki sobu ina 2. Au dua vei ratou na, dua vei rau na cakacaka. Me sa tekivu kina ko na Independent Radio News, da dau rogoca tu kina na Vaisiti Ritova, tekivu wiliwili mai na 9 me yaco na 5 na kaloko na yakavi. Tolu na yabaki mai kea, sa qai lako i Daily Post. Daily Post sa qai vaga ya, ni o keda dua na siga taucoko o radio e, every hour you have to produce four, five stories with actualities. E o lai interview, o qai mai splice taka, roll vaqo, mo qai biuta me lako vata kina nomu news. Io i kea, sa editorial meeting ga na mama ni walu. You are given five, six assignments. You have to be back by 5. We don't care what you do. I've had my copy torn in front of me by Nemani. This guy taught me the art of journalism. Nemani Delaibatiki. Remember, I made that trip mai Okaladi, yaco sara yani vei kemudou Hamilton, e yaco sara vua. Meu lai vakavinavinaka wale ga vei koya na nona tuberi au ena noqu cakacaka vakadauvola itukutuku. Kevaka e rau vakarorogo tiko mai o Nemani vata kei Mrs Delaibatiki, I pay tribute to. Ni o koya e sa tukuna vaqo, au sega ni taleitaka na ka qo, basuka. Lako tale. Meu taura tale na talevoni, io, meu qiri. Io, meu rawa ni firm up, me rawa ni, what's the word that we are looking for? Me maqosa na italanoa from top to bottom. Rawa ni page 1, page 2, page 3, page 4 na italanoa. I believe I can safely say lai peak i kea na noqu career. I broke so many stories, it was unbelievable. Ia, na isau vei ira na boso na vakaviti, tu ga vaqo. 4000 dua na yabaki. That was like $65 a fortnight. Sa dina. Ra raici keimami ga na account section ena veigauna me keimami lai advance. Ia na break taki talanoa na kena level i cake taudua. O rawa ni o raica tiko na yacaqu, o rogoca tiko na domoqu ina retio. A kaya o Father Kevin Barr, bless his heart, ena Salaries and Wages Commission, ena nona lai vakadidiketaka, e sega tu ni dua na neimami rate na dau vola itukutuku. E vakatau sara tu ga na neimami bula vei ira na taukei ni kabani keimami cakacaka kina. Mai na gauna ya. I don't know about today. 4000 a year. Keirau veitalanoataka tiko nikua kei Helen. I think Helen is probably listening in. How, yeah, how we just front up at the account section vei Ramesh. And, you know, he'll be just sliding the door and see my head pop in. Okay, how much you want this week? I don't know why they didn't give, you know, compensate us according to the work that we did on a daily basis. And I worked all the holidays, but daru na lesu tale na platform ya, coming from that background. Sota tiko mai na ka kece. I missed my mom, my emotional capacity to deal with not being with my mom and always surrounded by cousins was very little. And it allowed me to grow, you know, vakavutina, vakataukuku vei au na noqu tamata qaqa. Yaco sara mai ya meu sa lesu, au qai curuma o Lesitaga. Qai recognize-taki au o Floyd Takeuchi. Na turaga koya lako mai Hawaii me mai managing editor e Daily Post. Resi kea na. After so many years working as, I believe, one of the most hardworking journalists in Fiji at the time, sa qai mai recognize-taka o Floyd na noqu cakacaka kei na noqu igu, kei na noqu dina meu break-taka na story taucoko almost every week in the Daily Post, me qai raise-taka o koya noqu salary. Curuma o Lesitaga, dua tani. Lutu sobu tale. I don't know what they wanted out of us. Yeah, we had our, levu tale ga neimami wavoki Suva na gauna ya, so na gauna don't turn up at work, but na contribution versus na veika e yaco tu, e rau sega ni balance, e. Na noqu icocovi kau a qai taura na 2004, niu sa cawiri mai, au sa lai cawiri mai, au lako mai meu mainstream journalism, au qai lako meu lai assistant public relations officer in Emperor Gold Mine under the late Esita Cakau. Ke dou vakarorogo tiko mai Nausori, bula tamai Kiti, kemudou na matavuvale. Senior PRO tu i kea o koya, earning a good salary, neitou executive manager o Ratu Meli Malani. Qai vinakati e dua me lai cicivaka dua na radio station se qai biu ga, Cool FM, vata kei dua na newspaper, Golden Chronicle. Basika tu yani kea o yau. Io. Cicivaka na radio station, cicivaka na Chronicle. I wrote the stories, I edited the stories, I sold the ads. And then in between, as I wrote, after I finished copy, I'd go and host program, produce a program for the mine workers. Au tu mai kea, sa tukuni vei au meu lai head-taka na Fiji Sun Western Bureau e Lautoka. A boso tiko mai Suva o mataqali o Iliesa Tora, au kila sa tiko sara mai Toga nikua. Caka na Pacific Forum i Nadi. Au yaco yani kea, the first story meu cover-taka na Pacific Islands Forum meeting. Era Tu cake tu i ke o naita Jess Sikivou, bless his heart. Isa. Na wekada rua o Tevita Moce se qai resign sara ga mai na Pacific Islands Broadcasting. Tiko kina o naita Makereta Komai. Nice. Au sa job tiko i vei? Ia au sa qai vakaraitaka o yau, se qai vakasucu tiko ya vei Epi. He hired me on the spot. So na gauna au sa lai cakacaka tiko kina i kea 2003, 2004, 2004, I worked at Christmas. A yaco kina na tsunami vakarerevaki Southeast Asia, ko mate kina voleka ni, you know, 200,000. I was very depressed. Ia vanua tale ga ya a curu mai kina na application me keimami biuta neimami talanoa, Asian Journalist, Pacific Journalist, ena DAJA Awards, Development Asian Journalism Awards. This was sponsored by Asian Development Bank Institute of Tokyo. So I told myself, okay, I'd submit my story. So I looked for stories within PAC News, which I was employed in at the time under the supervision of Makereta Komai and Jess Sikivou. I began compiling the stories. Au qai submit-taka. I became the first Pacific journalist to win that award in 2004. I went on an all expenses paid trip to Tokyo, Japan, and was the only Pacific journalist who received awards with at least nine journalists from all over Southeast Asia, which included Kyrgyzstan and Nepal, Philippines, China. Me, and I was the lone Pacific journalist. I got a nice crystal award with 2,000 US cash, and it was all expenses paid trip. At the same time, sa via oti sara tale tiko ga na noqu gadrevi beka mai PIBA. There was a lot of changes going on. And as soon as that announcement was made through all the platforms where Pacific people were, Pacific women, I saw stories that were run by Samoa Observer, by the Tonga Chronicle, and on the PacWin system, and all other media agencies. Au interview-taki ena FBC mai vua na wekaqu o Peter Ligaiula ena gauna ya. Sasamaki tu dua na tuakaqu, au via vakayadra tiko i na vale na Poidi. Qo na tuakaqu o ratou mai na matanivanua, o Tinai Tara. Sasamaki tu, varogo tiko o koya na news ni 1 na kaloko. Ia, na neirau partner, neirau na wati keirau davo tu ina loga. Dua tu ga na tavalequ e from over the hill. A rogoca o koya sa kaila na tuakaqu. Hei, a kuca, mai na. Na nona nickname na tuakaqu ya. A koya, rogoca. Isa, na taciqu. Dua nona tamani cocovi levu a rawati au qo mai Japani, qai tukuni au qo ni gone nananu. That was why she cried, because o Peter Ligaula e tukuna o Vasi e marama ni nananu ena yasana o Ra. So I think it humbled me a little bit ni keirau dau veitalanoataka ni sa tagi o koya. Cava tagi ya? Ia, e tagicaka ga o koya ni tukuna na yacaqu niu gone nananu, niu matai sevu ni gone na Pasifika meu taura na icocovi ya mai Japani. At the same time, era a sota na vuli oti. E sa rogo levu e Suva na gauna ya na veika e a yaco. Au qai rogoca ni ra tiko na vuli oti, e qai dua na awards night a cakava o Miss Fakatale, Doctor Fakatale. For her contribution to journalism in Fiji and the Pacific, I'm giving the Mataniciva Award to Badidi, to Vasi Tiraikova. And I heard that Serena Qoro received the award on my behalf. So one international award and one national award within weeks of each other. Ia, na vanua e yaco kina na noqu cakacaka vakadauvolaitukutuku e Viti kei na wasa Pasifika. And it's something that has humbled me to this day. Totoka. Io. Totoka vakaoti. Sa au vakasamataka lesu tale me vaka ni da vananuma tiko qo na vula ni vei keda na marama, e vananumi tiko qo na veika da rawata. Au vakalesu lesu tale vei na marama tinamuni, na marama tubumuni, au vasarava tiko mai na iyaloyalo, e, ni na dui ligadra o ira na marama na turaga era vukei kemuni tau ena nomuni tubu cake mai ena koro mai Drauniivi, vakatalega kina mai Nananu, mai na vanua ya ki na veivanua lelevu o ni gole kina na veiyasai vuravura kei na veicocovi tale ga e soli vei kemuni. Na cava e so na ivakavuvuli beka o vulica ena nomu tubu cake tiko mai kei na veivosa ni veivakauqeti beka vei ira na marama tina era vakarogo tiko beka mai nikua, era na rai sarava tiko beka na nodra taledi beka e so na luvedra, cauravou se goneyalewa, ena vuku ni volavola, na vuku ni vosa beka vakaperitania, se na veika ena rawa ni uqeta e dua na gone me laki yacova na vanua o sa lai yacova tau. Au via wasea vei kemuni vata kei ira tale ga na wekada ra vakarorogo. E va na ka e dau bibi vei au meu dau vakananuma lesu tale ko eratou vukei au ena noqu bula, noqu lako tiko. Matai, niu kau ni sau turaga mai na yavusa na Korosago, na tamaqu e qase taudua. Na sau turaga, kevaka eda raica na itutu vakavanua ya, o keitou na qase e loma ni vale vua na gone turaga tu ena Korosago. Keitou tokaraviti koya. Kevaka e dua nona leqa, dua na ka e tagicaka, keitou na tagi vata kei koya. Kevaka e dua na ka e marautaka, keitou na marau vata kei koya. Keitou solia vua me gunuva na bilo. And I think if we think in terms of a foreign concept, we are in the premier portfolios in terms of na cabinet, nona insider na turaga Tui Nakorosago. Eratou bulia na Tui Nakorosago, o ratou na tamaqu, tekivu mai vei tukaqu, o ratou na tamaqu, me yacova na ganequ, nodrau momo na gone, koya sa mai yali yani ena yabaki sa oti. Kena ikarua ni platform, au vakavinavinakataka vakalevu ni o lewe ni Ra. E dua ga na ka au via tukuna, au na tukuna ga baleta au na lewe ni Ra. Kevaka o vinakata se o sega ni vinakata. Baleta noqu itavi o yau, ena noqu lako mai na yasana vakaturaga o Ra, meu na tukuna ga vei iko na cava e dodonu, na cava e cala, kevaka e cala yani, au na kerea vosoti kina. Kevaka e donu yani, ia, na itovo mai na noqu yasana. Au a vakaraitaka tiko dua na gauna vei kemuni, o keimami ni dua na kai Ra e vosavosa se misbehave se dua na ka e cakava, ena tarogi, o koya na gone ni Ra mai vei? Era na qai talai na qase se lako sara ga o turaga ni koro, se ra kau sara ga ina valelevu, era qai tukuni vei ira na cava o iko, na cava o vei na vanua o lako mai kina. Au kila ni se bera niu gole mai Amerika, se caka tu ga na moku vakoro i valelevu i Nakorosago. Kevaka era gunu mateni na gone, me ra kaikaila. Au kila ni sa dodonu me vaqaqacotaki tale, even though sa lako tu nikua na veitalanoa baleta na noda dodonu vakatamata. Kevaka da guilecava sara tiko e so na ka bibi vaya, e sa na lako tani, e cawadru tale mai ligada na veika eda vakamareqeta vakaiTaukei. Kena katolu e noqu platform, niu a vuli yani Cakobau. Life in totality, e. Enhance taka vakadua se mai masiraka vakadua o Adi Cakobau kei ira na qasenivuli era a vuli ga i kea, including Doctor Vakatale, na veika e dodonu mo cakava. Matai ni o marama, o gone ni Viti, you are a woman, you are a Fijian woman, and you are an educated Fijian woman. And these are platforms Adi Cakobau School teaches you to go forward, mo tuvana vakavinaka na veika. So after Adi Cakobau School kei na vei job kece ya, kena ikava ni platform that I became a journalist. I always say that I've learned and I've achieved my PhD in life when I became a journalist. Au rawa ni veitalanoa sara tiko seu taro vei Ratu Sir Kamisese Mara ena Government House ena dua na taro. Se au takosovi Ratu Josefa Iloilo, meu taroga ena Bose Levu Vakaturaga o cei sa ratou digitaka. E dau caka na kena press conference, but since I had a deadline meu report taka ena noqu radio station ni cava sa yaco tiko mai keri mai Trade Winds Hotel. So, you know, you have to get up. Na platform kece ya e vakavinakataka na veika e dodonu mo cakava. You have your set of questions, ni o kavataka na Great Council of Chiefs, o kavataka. So from that level, veitalanoa ya vata kei na dabe, na tagi vata kei dua na marama e lai qoli o tamadratou na gone, qai sa sega ni yaco tale mai vale, sa mate. So in the spectrum, in all sphere, in all spectrum, sa vakavulici au tiko mai na noqu bula, na veika kece au lako curuma mai, e mai maseraki au tale meu vakayacora na noqu itavi. E va na platform qo. Au kila na kena kalima ga niu sa mai caregiver. Sa dua tani tale na level ya, daru a sega ni yaco i kea, because I think that's a whole different story. Io. Sa va ga ya. Au sauturaga, au yalewa ni Ra, au vuli Adi Cakobau, au qai mai cakacaka vakadauvolatukutuku. Dua na noqu niusiveva au mai tauyavutaka i ke noqu basika mai. Au kila ni a vola o Paula Tagivetaua na wekaqu sa mate, na kena italanoa. Ia. I believe I can safely say I became the first Fijian woman to publish her own newspaper. That's another first for you. Yes. Vola na kena talanoa, au edit-taka, au cakava na kena vakamatalalai ni ka e dodonu me biu, na kena itaba. Ia, mai loma, I teamed up with people who I can safely say was always a business like to earn for what? Ia o yau, I did it for the love of the job, because au vinakata me talanoataki nodra italanoa na wekada gone iTaukei mai Viti, keimami sa mai tu vata i ke, cakacakataka tu na veicakacaka bibi as caregivers i Merika. Well, you know, that didn't hold up. We went from a couple, then to another couple. We had some investors, kila varogo tiko mai o Lena kei naita Eroni, rau a vukei au, na turaga ni Beqa, invest mai kina noqu classmate o Joana Tuitoga, dua na vanua i loma ya, veicalati kina so na ka. We let it rest. Sa mai oti yani. So, lako tu ga mai, it went from down, sa lako tu ga level. Ia. I haven't finished. Sa dina. I haven't finished. There's still an opportunity for it to come to be revived. Yeah. Oh, totoka. Ia, au nanuma lesu tale na marama o Mere Lomaloma. Vasiti, au kila ni tou a sota vata, tou veilala vinaka vata sara toka mai New Zealand. Au kila ni varogo tiko mai qo Nemai Vucago. Bula vinaka Nemai. Bula vinaka Nemai. Bula vinaka tale ga Makereta ko mai. Varogo tiko mai qo Makereta. Vinaka vinaka. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni na semati kemuni ki vua na marama qo Vasiti Ritova ena vuku ni nona sasaga. Sega ni rawarawa na veigaunisala e muria mai, me vaka ni o koya sa vakamacalataka qo ni marama ni Ra, eda na kila ni marama ni Ra era marama qaqa. Era sega ni dua na ka e tao rawa vei ira. Rawa ni lama tale ga o yau. Au vakavinavinakataka vei kemuni tau na yalo dau tu vei kemuni o ni marama mamarau. Dua mada ga na ka au via vakamacalataka, na noda vuli tiko mai Adi Cakobau. Vei keimami na qai muri mai, keimami qai gole yani Adi Cakobau, keimami sa rogoca tiko dua na yaca qo na Badidi. Au kila ni yacamuni dau vakayacani se pet name beka, e? Era rogoca, era kila o ira na qase cake vei kemuni, kemuni ni taba vata kei keimami na gone, e dua na yaca keimami kila tiko, Badidi. E vakaraitaka ya na yalo e tiko vei kemuni, o ni semata na veiwekani. Rawa ni vakamacalataka mada tale ga na gaunisala tale ga o ni muria na nomuni a laki veivuke vakalailai na volavola se na tuvatuva ka kei na marama o Mere Lomaloma. Isa, Mere Lomaloma Elliot, ka sa mai vakacegu. Bless her heart. Na veimarama kece era veivuke tiko ena nomuni tabana ni cakacaka, e tau. Dua na ka, dua na ka. A tiko ga na nodatou network na Adi Cakobau, e. Tiko na network ni vuvale. Qai tiko na network ni dau volai tukutuku ena media. Kemuni tiko nomuni network ena koro ni vuku ni sa toka qori vei kemuni ena nomuni cakacaka. Au a, na gauna sa lako tiko kina na noqu cakacaka vakadauvolai tukutuku vei iratou o naita Jese, naita Makereta. Au cakacaka vata kei ira na gone ni Rewa mai Piva. Au kila ni ra dau kaseti au, sega tu ni vakila. E dua ga na veiwali. Qai sa yaco na gauna sa oti mai na noqu taura noqu cocovi mai Japani. Au kila ni a sa tiko noqu cocovi ya mai Suva. I loma qo sa qai dua na kerekere a gole mai na South Pacific Commission at the time, Secretariat of the Pacific Community. A kena senior communications advisor tiko na gauna ya, dua tale ga na marama ena media na Pasifika da kila levu, Lisa Williams. E vinakati a caka na CSW. Every year, the Commission on the Status of Women dau host-taka na United Nations mai New York, e? And my name was floated meu lako to be part of a Pacific media team. Sa managing editor tiko nikua na Samoa Observer na gone qo Kenny Ramese. Keirau a digitaki. Toso yani New York, rua na macawa tu mai kea. A minister kina na marama o Diase Nacaucau, permanent secretary o Mele Duituturaga, kei director of women o Elizabeth Rokotunidau. So four old girls of Adi Cakobau School went as the top level delegation for the Fiji government. Ia, au cakacaka tiko au vakadau contribute ina PIBA Pac News, sponsored by the SPC. A qai approach tiko au tale ga na minister o Adi Asenaca meu cakava na italanoa for the Fiji government. So, as you can see, it just carried on, e, on many levels. And I can safely say I earned a reputation. I worked hard for that reputation. And rawa ni tatakoso tu ga i loma na gunu bia, e? Tatakoso tu i loma na gunu bia. Ia ni sa gauna ni cakacaka, au kila ni sa dau boica ga vei keimami o Nemani na bia ena veimataka. We turned up at the time. 8 o'clock na gauna ni editorial meeting. Vasiti, dau gunu bia tu mai na Kivesi Club, but he didn't care. That's why au, so na gauna ni ra dau talanoataki Nemani, down within my belly, that guy taught me the art of journalism. I don't care what you do, go get that story. And I broke so many stories because this guy believed in me. This guy. Anyway, daru a tiko i vei, cava na taro? Vei mera lomaloma, e? Lomaloma. Ia. O sa lako e New York, lesu tale mai, oti au sureti sara meu lai kavataka na World Council of Churches meeting mai Geneva i Switzerland. Au vakavinavinaka vei iratou na noqu fellow workers mai Pacific Islands Broadcasting, PAC News, na gauna ya, I was able to cover a lot of meetings which took me to see places, e? Sa yaco i kea qai dua na, the first Pan Pacific HIV AIDS Conference na gauna ya se tiko kina na mate qo. Sa vinakati me dikevi sara vamatalalai na cava. It was like an emerging issue in the Pacific Islands. Me ra vakadikeva o ira na level health educators, health workers, and respective Pacific Island governments have to have the political will me rawa ni ra biuta vata na national plans of action. I think, bless her heart, o Doctor Tiko Luveni was HIV AIDS officer within the Ministry of Health, and, you know, and we know the biggest representative for the United Nations AIDS issue in the Pacific was gone turaga mai Sogolava, Ratu Epeli Nailatikau, the current speaker. I went with this team. Au dau vakavinavinakataka gone ni Yole ni Ra. I knew My connection was a natural thing. So we went. Au sa tukuna vei Mere, keitou lako yani qo e sponsor-taka sara ga na, e base tiko mai na Cook Islands na organization ya ina Pasifika. Me dau raica na HIV AIDS statistics and all associated topics in terms of how the Pacific Islands was faring. A qai tukuna mo ratou, you need to cover this for us. Au vaqo vei koya, ni o koya sa kaya, you need to come to New Zealand. I have a newspaper going. I want you to write. Raica tiko na kena lutu mai na bose levu ya mai Okaladi. Au vaqo vei koya, you don't have to pay my fare. I'm coming. Ai kea ga sa pikitaki au o Mere, sa lako sara tu ga me keirau lai cakava. Na cava na yaca ni newspaper ya, do you remember? Okay, ni tiko na Observer. Fijian Observer. Fijian Observer. The Fijian Observer. Io, qori sara. Cakacaka tiko o Mere as a project manager for the Pasifika Festival in the Auckland City Council. Qai tiko tale ga i kea na vuli oti e dua a dau volavola ena Fiji Sun, o Ruci Salato, koya noqu senior girl mai Cakobau, Mrs Farrell. Mrs Farrell. A qai, I believe she remembered me and keirau sa qai lai cakacaka vata tiko me kena editor o koya. Kei na dau vola tukutuku o Vasiti, dua na yabaki ni rau kitaka newspaper ya. Keirau ia tiko ya, you know, it was rich, you know, the pathway was rich, the experience, you know, qai ratou qai lutu mai loma na kena ka talei ni da lako da qai sota vata kei ira. Au lako vava i Malaysia meu lai kavataka na sexual reproductive health in Kuala Lumpur. Tukuni vei au mai na Planned Parenthood Federation of the Pacific Islands, which was based in Suva and looked after by a Frenchman. Ni ratou raica na noqu italanoa ni lako tiko ina niusiveva kei na noqu dau tiko ena veibose era tiko ena dau vola itukutuku, na taro, na taro, na condoms, na HIV AIDS. I wanted to know those things. I wanted to know how HIV was spread. I wrote a story and I made a blunder. I was attacked because I wasn't supposed to write the story of a man who lived with HIV and because he was gay, because it was very sensitive at the time. So I wanted to know how to get better in terms of na noqu cakacaka vaka journalist. So kevaka o, if you're concentrating ina veikabani kece ni dau vola itukutuku ina veiyasai vuravura, vakabibi qo America, you specialize. You have a special beat. Na journalism mai Viti, there was no special beat. We covered every aspect. Women, youth, health, education, politics, sports. Sa lailai o ratou na sports reporter, tukuni lai kavataka. Kavataka na raka, kavataka na soka, lai kavataka na kirikiti. You sit there, you don't know what the hell they're doing, hitting this thing, but you have to learn all these little terms. Sa qai tu o ratou na cauravou. Mataia Kauolo, Elia Vesikula, o Paula Tagivetaua, o Percy Keen, mera talanoataka tiko all these terms you have to say. Yeah, you know, I made a blunder one time on radio. Instead of saying Grand Prix, which is the car racing thing, I said Grand Prix. So it was a learning process. Vuli tiko, vuli tiko. Io, lako tu ga na vuli. Io, lako tu ga na vuli. I haven't finished. Na vuli qo se lako tiko. Io. Dina sara ga, totoka. Sa ra vakavinavinaka tiko mai qo na sema tiko mai, ni bula, ni bula vinaka. Na vuli oti vei kemuni na weka veiwekani mai Ra, dou bula vinaka mai Nananu, mai Dronivi. Yadra. Sema tiko mai, rogorogo vinaka na talanoa, gole sara tiko yani qo i California. Kila sa bogi levu, sa voleka tiko na bogi levu mai Amerika, ia se kamikamica ga na rogo talanoa qo. Dua na ka au taleitaka vei kemuni tau, na nomuni nanuma vinaka tu na yacadra o ira o ni cakacaka vata. Au vola toka qo e vica na yaca, e? Vei iratou mada ga na marama, o ni cavuti Makereta Komai. O Sereana Qoro, na marama vuli oti tale keitou ra nomuni cocovi. O Mere Lomaloma Elliot. O Ruci Salato Farrell. Sa qai gole vei iratou na, o Laisa Taga. Sa qai gole vei iratou na turaga, o Paula Tagivetaua, Jesi Sikivou, Tevita Moce, o Nemani Delibatiki, Pita Ligaula. Sa totoka dina na nomu nanuma na yacadra na veituraga marama oqo ni cakacaka vata. Ko tale ga e dua na ulutaga ni eda vuli mai vei kemuni tau na, me vaka na nomuni tukuna tiko mai ya, na kena vakayagataki na vakasama, na veika o raica, na veika lalai, matailalai e wili tiko ena nomu vakadidike kei na veika o ni vola. Rawa ni dua na nomu ivakamacala ena tikina ya. Na noqu a cakacaka as program producer na Koula FM e Vatukoula. I wrote and edited the Golden Chronicle. I sold ads. Eratou le lima noqu gone. Sa dina. Au qai train-taki iratou. 100 na dola na kequ isau dua na macawa. O ratou lako ga mai vavolunteer. Michael Faga, sa dua na announcer levu tu qo ena Mix FM Lautoka. O noqu train-taki iratou mai na, o Milika Malaka became a very famous name in radio and broadcasting. E a noqu gone. O Serafina Qalo, sa head-taka tiko qo na Northern Bureau ni Fiji Times mai Labasa. Se Richard tiko na. Io. Ira qo ira noqu gone. Me ena Koula FM, o mataqali sa mai leqa ena vica na vula sa oti. Vakatalebola, o Bola. O ira keimami a cakacaka vata i Vatukoula vaka au rawa ni tukuna ni au train-taki ira na gone qo. Na veiwekani ni cakacaka, e va noqu a lako tale Fiji Sun before I came over, ratou tiko kina qo o Nanise, o Luisa Vuruna, o Sarah Janine, oh my goodness, I'm sorry, au guilecava so na yaca. Ia, o ira na gone, niu sa edit-taka nodra copy me sa, I became features editor, weekend editor in the features section. Ba mai lo mai dabe i ke. O iko na story qo, iko beritaka sara ira. Kauta mai ko tiko qo, ko qo e biu cake. Because once you put that, ira na wilika ga, they'll be interested in what the body of the story is. So, na gauna au vulica kina na noqu cakacaka, I became good at it. I became excellent at it, it's safe for me to say. Because I won an international award in the process. I won a national award in the process. I won recognition. Au dau nanuma tu niu sa taubale tu i Suva me sa lako mai na presidential motorcade o Ratu Nailatikau, e. Me oso tu i kea, then he would tell his driver to slow down. Baleta ni a dua tiko noqu column na Va Cities Diary na Fiji Sun na gauna ya. Qai dau lako sobu na iloilo vei na turaga president me dau kacivaka mai, Bu, I really like your column. That alone was humbling. That alone told me ni sa set tiko na job, e? Sa set tiko na cakacaka. And I deserved the recognition that I was getting. I deserved the awards that I was getting. Na veiwekani tale ga vakacakacaka kei iratou noqu colleagues. Keitou batch vata qo, e? O naita Makereta Komai. Kei batch vata ya. Susi Naisara, Ofa Kaukimoce, keitou lako vata ina. Au nanuma na wekadaru o mataqali, o Nina Ratulele, na wati Peter Lomas, e levu na programs e biu vata me keimami dau train-taki kina na journalist. Keimami lako na PINA workshop i Samoa, e, keimami lesu tale mai, au tukuni meu lai cover-taka na nodratou annual meeting na SOPAC. Me qai digitaki mai kina na matai ni marama me head-taka na SOPAC after so much wrangling. I reported that story, that SOPAC has for the first time appointed a woman as its regional director. So, all those things, Daru lesu tale na noqu talanoa, noqu lako tiko mai. Keimami lai tu mai Yaqara, na neimami bilikani na sucu. Na sucu, na cream. Mate dua na bulumakau every Friday, me kedra na tamai keimami, ira na ganei keimami, ira neimami bubu tagane, nodra cakacaka. Oti ya, dua na logo qai raica mai na koro niu sa dau volai tukutuku tu ga. Na kedra isau mai Yaqara, na logo. Dua na tamaqu ra ya 2 na silini, dua na macawa. Dua na paodi, 10 na silini, 10 cents, 20 cents. Ina nodra cakacaka. All these things have helped educate me. Meu dau raica. Meu raica. Meu recognize taka. E dua na luvequ e sa journalist nikua ena Fiji Sun, o Mereleki Nai. Kevaka o vakatama tiko mai. She was always asking me, "Nau, io, au sa dau taleitaka na nomu volavola." Au kuca o iko, tamurua ni o journalist. Tamurua ni o journalist, e qasenivuli tu mai Naitasiri. Lesu leqa mai. Nikua sa dua na dauvolai tukutuku levu na Fiji Sun. She learned from me, she says. Vei keda, na tiko ena so na cakacaka vaqo era vakaraici keda tiko ira na gone. You know, I became a journalist in 1990. Kena ibalebale o ira na sucu na gauna ya, me yacova tiko mai qo, October 1990, au sa tekivu. Tekivu na Gulf War, e a dua na noqu, President George Bush Senior. Nodrau tawase o Russia vata kei na Confederacy levu ya, the Soviet Union. I was in the middle of that. E a sa qai enhance taki vadua na qavota o Pierre Vickery, dua na Radio Australia correspondent, dau Pierre Vickery, Zagreb. Ira na veitauni lelevu mai Europe. You had to concentrate on those kinds of things. Ballesteros was winning the golf. Ia, se yali sara o ira ga ra qai golf tu qo. Na Grand Prix, na Grand Prix, na gauna ya. Io. Dau. Sa tau. So, ka na nodra vakavinavinaka tiko mai qo tau na veiwekani. Na veiyasai vuravura, dou bula vinaka mai Amerika. Mosi, Tatawaqa, Mule, vica ra taleitaka tiko na totoka ni nomu veiwasei. O vakamacalataka sara ga vei au dodonu na veika e dodonu mo wasea. Lela Luvu, e cavuta toka mai qo o koya na kena vosa beka vaka-Ra se vosa vaka-Dau. Should be nominated in Fiji Women's History. Wasi Tuitova. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara. Toka vakaoti na veitalanoa nikua. Mada ga mo kaya vakadodonu tau. Qo e sega ni kena imatai kei na iotioti ni daru mai veitalanoa. Au na gadreva me na dua tale na gauna mai muri, me na qai tomani tale. E levu tale ni vata ni veitalanoa nikua se veitalanoa umauma sara ga, e? Au na qai tovolea me na qai wasewasei valalai so na ulutaga. Kevaka o taleitaka mo qai gole tale mai ena dua tale na veiwasei ni veitotoka, e momona na veika wasea. Ia, ni se bera ga ni mai tini ni daru veitalanoa, au vinakata ga mo rogoca na nomuni tatadra ena nomuni tikotiko e sa tara tiko mai Nananu. Rawa ni wasea mada vei keimami na nomuni tatadra, ena keimami sa raica tiko mai, sa vakavatukana tiko mai na veika ni tuvana tiko. Dua na ka au raica vei kemuni, o sega ni o tukuna wale ga na ka, o tukuna na ka, o cakava. Rawa ni vakamacala mada kina. Na tukuna, na cakava qori, daru lesu tale na noqu journey. I was brought up with nothing. I was brought up with nothing. Era kila vinaka na wekaqu vuli oti mai Suva noqu dau tu vakararavi. Au vinakata meu vakavinavinakataka so na matavuvale eratou dau maroroi au. Baleta ni sega dina tu ga na ka, sa mate na noqu itubutubu, au sa biu vanua, meu sa lai vaqara tiko noqu bula. Na matavuvale nei, ko na gone marama mai 73 Kulu Adi Finau, Tabakaucoro kei ratou na gone. Na vale au dau maroroi kina. Matavuvale nei na wekaqu Bulou Wanikiti, Waqa Bogidrau. Vale au maroroi kina. Matavuvale mai 101, na neimami matavuvale o Aunty Vani, bless her heart, kei ratou Mr Tamanitokulu, vei ratou Loji. Matavuvale au davo kina, au kana kina. So na gauna au dau kere veivuke. Sa tiko Miss Naiyaga, au vakavinavinaka nona dau vukei au noqu leqa. O talatala Serei Malomaloma. Ira kece noqu matavuvale na vanua vakaturaga o Vunivivi, vei iratou na wekaqu mai Wenivau. Era vukei au tu ena noqu ilakolako. Matavuvale nei Fine Ditoka mai Jerusalemi. kei iratou na tuakana o Aunty Baba, Aunty Wini, matavuvale nei talatala qase Pilitani. Na noqu yaco mai kei na rua na vale au sa tara, noqu yaco mai va caregiver. Au nanuma niu na mai cakava na noqu newspaper, me rawa niu raica kina na noqu American dream. Ia noqu American dream ya na platform kece au lako tiko mai, I became a caregiver. Okay. O ni dau raica na veika au vakayacora, se au tukuna, se soli vei au ena noqu sa mai cakacaka. Me sa 11 na yabaki ena yabaki qo. Na noqu cakacaka va caregiver meu mai qaravi ira tu. Sa 33 na turaga marama au mai qaravi ira. Sa mai yaco tale ga na noqu bula me sa veisau, meu sa qarava vinaka na Kalou ko e solia taucoko vei au na bula ya, na bula vinaka ya, solia kina na rau na luvequ, sa tolu nikua na makubuqu, sa yaco mai dua na luvequ yalewa mai Kuku, e marama ni loma ni koro Rewa, sa mai tinadra na makubuqu. Dua na vanua au kila ni sa yaco kina noqu bula, me sa dodonu to give back to the community. I've always been getting. I know that ena noqu cakacaka kece, I learned how to commit. I learned how to develop myself, both on a personal and professional capacities. Au vakaveiwekanitaki au vei ira na wekaqu mai na yasana tale 13, wili kina ira na Rotuma, neitou vuvale na Fatiaki. O Mr John Fatiaki a mai manidia levu Yaqara, keitou veitacini, keitou sa matavuvale vata. Na platform kece ya, se na vanua kece e tau kina na yavaqu ya, kei na udolu na mataveiwekani era sa vakaveiwekanitaki ira vei au, seu sauturaga beka, seu yalewa ni ra beka, seu vuli beka e Dicakobau, seu cakacaka vakadauvolitukutuku, kau sa mai kena kalima qo meu sa cakacaka va caregiver, kau sa tekivu veisautaka na noqu rai to develop an aspect of my life e dodonu meu enhance taka kina na noqu bula as I go from the 50s, au na yabaki 58 na vula o Me. Au vakabauta ni ka kece au vakarautaka meu lesu tale kina e noqu koro e dua tiko noqu tatadra. Au vakavinavinaka ni o taroga na kena qori. Au vakayadra tiko e Draunivi noqu matavuvale vakabutiavu. Ya na vanua e lako mai kina na buqu vakarua. Io, yaca ni tinaqu. E lima beka, va se lima na lewe ni noqu matavuvale i kea era, I don't know how you say it in Fijian, they committed suicide. And qai enhance taka, au qai design taka tiko e dua na program meu sa lai raici ira na gone. Na vale tiko mai Nananu ya, ya sega ni noqu vale. Sega wale ga ni neitou vale vakaveitinani. Nodra vale na kai Nakorosago, nodra vale na kai Vatukaloko. E au vakayacana tu me ministry headquarters. O koya vinakata na me leqa yani na vale ya ena veisotavi. Koya vinakata me kerea na kena, na mena, na cava ga e vinakata, basika yani na vale ya. Dua na gauna i loma qo au mai raica ni levu tiko na tadre ni vale ya, baleta ni tiko na kena yaga na vale ya. Na vale ya, au vinakata tiko, au design taka tiko e dua na program meu lai raici ira kina na gone, ira na makubuqu. Levu ira ra se bera raici au. 11 na yabaki au sa lako mai, so sa ra qai yabaki 4, yabaki 5, yabaki 6. Tukuni ga vei ira, qori o bubu nei Junior. Qori nona yaca o Vadidi Lailai qo, e tiko mai kea, nodrau na o Tamo kei Taepi, se o Momo kei o Momo Epi. So in that regard, au vinakata, au sa caka Christmas party vei ira, me ra kila tiko na se o cei o yau, na bubu qo ni na lesu tale, which is very, very, very soon. Meu na lai veiqaravi ka dua na theme levu au vinakata meu introduce taka in the light of today's change, e? Ni sa dua na ka na leqa, e? On all levels of lives, meu concentrate on suicide prevention in terms of mental health. Na vale ya e tara tiko mai Nananu. Ia, ena lako curuma tale ga mai na nodaru partnership, au vakabauta ni daru na veitalanoa kina me rawa ni tekivu mai Gasaudrau, takoso mai loma ni siti levu o Suva, i vei Fine mai Jerusalemi, e yaco sara mai Nananu. Because we can do those kinds of things. Na ka e dau leqa tiko ga vei keda na sega ni rawa ni da tukuna na no, e. Sa caka tiko nodatou bisinisi me sa vono tiko, a dua vana yani tukituki. Ai nei, au kerekere, a mate o tavalequ mai Nadala, mai Nadala. Au kere me dua na. Keda sa tamura ni tukunia na no, ito sa solia. Ko na ka dodonu me maroroya tiko qo. I think it's time we say no to things. Yes. Me enhance taka na noda toso. I've said no many times, ko sa tara kina na sui ga na matai. Extend, we go, we gana, vale sili, vale vo, we gana. I learned to say no. O yau na tamata yes, baletia na noqu bula ni wale ni ra. Single mom, au vuli yani Cakobau, I worked in the media. I have a lot of friends. I have too many friends. I have too many relatives. Na cava meu kaya kina na tikai? Meu solia, baleta i gana na bula au susu mai kina. Dua na gauna ga na qo e ka sa kua, me sa kua ni caka na ka qo, baleta me rawa ra, dua na ka qo. Ia. The same families kei na same friends, kei ra vinaka au dau kaya tu me tadola na sui mai Nananu, koya matava na mai Nananu. Au sa look forward. Vei rau na taciqu na Valalabure sisters, mai Niusiladi, mai Lautoka. E? Kece, mai Suva, Nausori, au sa kaya o yau. Dola todo vei ira na kai Merika i kei. I tell them, you have a home in Fiji. I have a guest room. Oh man, I would truly love to come to Fiji. Don't stay in a hotel. That house is open. So I think that would be the safest thing to say since you asked, ko na vale. But there are ministries for that house. That's a headquarters for a lot of things I want to do in that little village. They always say it's Nananu Resort. No, there's Nananu right there. It's a little village here, down the thing. Ni dau raica tiko sa vola ga Nananu, because I want to put Nananu up there. Au kila dua na gone kevaka tamai au kila i tu ko Nananu. Ai, o cei mai na koro Nananu? Ya na koro nei Vasiti. Little village, little village. But I'm honored to say that I come from there. It's a little village that is very harmless. Kina vanua kece au sa vono tu kina everywhere. Meu qai lesu leqa dua na koro lailai ya. I wanna go. And the programs that I am putting together, that I am designing, tautauvata sara ga ira na gone mai Nananu na noqu susu mai Draunivi at the time in the mid 60s, eh? They just walk to school in Naseani, they walk up to the gardens in Matalevu, me vanai caka mai kina na magiti, and they walk down to the river to catch eels and prawns. I would like them to know that Vasiti lived like that, but you can travel all over and do anything you want. Ga na noqu aim, noqu aim ga na niu sa lesu leqa i Nananu. Come here, sit down. Nodra ivola, na nodra veimataqali ka kece ga ratou, era dau tarogi au noqu friend vuli oti. Se ira na ka, na cava iko dau pack taka tiko mo vakauta? I have programs left, right, and center. For 10 years, I've been sending stuff. Niu yaco yani qo, I can look after my programs for 3, 4 years without any trouble, without asking for help. Vinaka, wow. Vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, na binibini turaga na marama era sema tiko mai na veiwekani ena yasana taucoko e 14, wili kina o Rotuma. Eratou vakabula tiko mai na vuvale na Fatiaki, Ravai Fatiaki. Yadra. Tamana levu tiko John Fatiaki o ni tukuna mai ya. O, vinaka, isa. Isa, sa vavinavinaka sara vakalevu vei kemuni tau na totoka, na rogorogo vinaka ni nomuni talanoa. Au nuitaka me vaka au sa vakamacalataka oti ya, daru na lesu tale mai, au na sureti kemuni tale mai. Sa ra vakadonuya mai na lewe ni koro, sa ra vakakece mai qo na ligadra ni o ni na lesu tale mai. Au sa vakarautaka tau kevaka e donu vei kemuni, au na qai biuta vata e dua na porokaramu mo ni dau gole beka mai ena veiyadua na vula, me dua ga ni daru talanoa, veiwasei kei na veivakauqeti vei keimami na vakarorogo tiko yani. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni tau ena nomuni tomana tiko na nomuni cakacaka mai Amerika. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na vuvale na Vunidilo kei keimami kece na wekamu kei ira na nomu itokani era sema tiko mai qo. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni tau. Vakavinavinaka ena gauna nomuni talanoa. I just want to end. I'm writing two books. Enhance tale tiko na noqu, from my perspective, na vuli mai Cakobau, what it's gonna be like in the next 70 years. Naba rua, yacana na On Holy Ground in America, The Stories of a Fijian Caregiver. Sa oti e 12 na chapter, sa tiko kina e vica na kena itaba, sa vadonuya na TBN me publish-taka. Naba tolu ga, I believe that Helen Chandra is listening. She is the first Pacific Island woman who has founded and has become CEO of Pacific Broadcasting. And it's called Pacific Live. It's a radio station that'll be online and it's gonna launch pretty soon. It's 100% owned by Helen, and I am teaming up with her in media and broadcasting in California. It's gonna be a global live internet radio, and I would like to pay tribute to Mammoth, my girlfriend. We worked together at FM 96, and her story is my story, my story is her story, and we are going to team up, and I'm very honored to be, you know, partnering with her in terms of media and broadcast. And she's gonna launch pretty soon. And there's a whole bunch of big things happening that Mammoth Helen and I will do in as far as the launch of her big company in California. Vinaka vakalevu. Vinaka Helen Chandra, vinaka vakalevu vei kemudrau na marama rua, keimami na sarava tiko yani na nomudrau itosotoso, vakanuinui vinaka sara yani vakalevu vei kemuni tau. Vakatalega kina vei Helen, ena nomudrau sega ni suka i muri, e? Ni qo ni We are certainly going to team up with Talanoa with Doctor T. The idea has been floated, so you don't know where we're heading. I think it's time vei keda na crop qo ni kawa iTaukei na veiyasai vuravura. Sa kua wale ga ni da vakatalanoataka tu na politiki. You know what? I've stopped. We need to enhance the skills that we have learned in the big schools that we attended, o Suva Grammar, o Saint Joseph's, o Marist, kei na tolu na koronivuli veiganeni, Adi Cakobau, Ratu Kadavulevu, o Queen Victoria School. Vata kei na kena koronivuli lalai eda tu na Darivatu Secondary, sa tiko qori na luvequ o, can you remember his name? O Apisai Moce. Io, o Bish. Io. Bish. So we have a lot to contribute. Meda rawa ni vakaraitaka tiko vei ira na muri tiko mai qo, like those who were born in 1987, sa levu tu ga nodra vosavosa, you know, up and down social media. And I would like to encourage us, me datou sa team up, da veitalanoataka. I am so honored to be part of tonight's Talanoa with Doctor T. As I've mentioned in my posting 2 days ago, it's a platform that has been strengthened and, you know, it took off last July. What will you do this July? It's flying now. It has a wide global audience and it's very popular, and you are discussing very valid points in as far as our strength as a people. Thank you. So you're most welcome. You're most welcome, Tau. And we are so honored. All on our behalf, we just want to say vinaka vakalevu to you, Tau, for taking your time and just sharing your beautiful story. As we all have agreed, there's so much more for you to share. Even listeners, there's more than 200 devices that are still listening now. Because straight after this, we will be listening to our turaga ni Vanuavatu, o Semi Tukana, and it goes in very well with the achievements that you've done as a Fijian woman. And looking at Semi Tukana, humbly a student of Nabua Secondary, and is now leading a huge movement in terms of software development. Yeah. IT. So it is just such a beautiful evening. And I know for those of you who are listening, please stay around and listen to Semi Tukana's talanoa after this, because Vasiti Ritova's story of sharing her journey will definitely connect with Semi Tukana's talanoa. And we are so blessed here at Talanoa with Doctor T, Tau, that you can be able to be here to grace the platform. Vinaka, vinaka vakalevu. And best wishes nomudrau talanoa kei Mister Tukana. I believe he has ACS connections as well, eh? I think she's Foana's brother. Io, vinaka. Vinaka vakalevu. Io. Vinaka vakalevu sara noqu marama. We'll definitely be in touch and I will share with you the YouTube link when we upload it, and you're welcome to share it with all the children of Nananu and Raunivi. Eratou na makubumu totoka, eratou vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara. Drau sa moce, moce lavo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara tau, loloma vakalevu yani vei kemudou. Vinaka, kalougata tiko na program. Vinaka vakalevu. Kei na ituvatuva kece. Vinaka. Donu. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, nuitaka ni o ni taleitaka na italanoa ni tau Vasiti Ritova. Vuku tale ga vei kemuni o ni sa vakanamata tiko mai na italanoa kei Semi Tukana, e rua na wekada na yasana o Ra kei na yasana o Lau. Rau mai sema tiko ena yakavi vinaka nikua. Sa vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara. Ni moce mada. Moce mada. Moce mada. Vinaka.